Obéissant aux consignes du FLN, les musulmans de la capitale, mobilisant femmes et enfants, ont voulu protester contre les mesures prises par les autorités françaises. Combien d'Algériens dans la Seine gratuitement? C'était un génocide. باريس تنام وتستيقظ على أخبار الثورة والثوار اللي آمنوا بهذا الوطن وبالنصر. ثورتنا اللي رغم كل الوسائل القمعية المستعملة من طرف الحكومات الفرنسية المتتالية ما قدرتش النيل من عزيمة شعبنا وجيش التحرير الوطني في مواصلة الكفاح. لما جاء دي غول للسلطة في جوان 1958 بعد سقوط الجمهورية الرابعة اللي أرهقتها الثورة الجزائرية، شدد الحرب على نطاق أوسع ضد جبهة التحرير وجاليتنا المغتربة بفرنسا، وجند كل الإمكانيات العسكرية والمادية للقضاء على الثورة داخل الجزائر. الضغط اللي تكون من طرف السلطات الفرنسوية ما فيه من جنرال دوغول كي عمل يعني عدة أشياء اللي باش يفشل الثورة الجزائرية. La répression qu'il y avait en Algérie, depuis l'arrivée du général, surtout du général de Gaulle, il fallait faire quelque chose. Donc la Fédération de France a reçu des instructions de porter la guerre sur le territoire français. وكان الرد من طرف إدارة ثورتنا فريداً في تاريخ كفاح الشعوب المستعمرة، نقل الثورة إلى فرنسا وفتح جبهة ثانية في عقر دارها. أطلقت فيدرالية جبهة التحرير بفرنسا مناضليها اللي قاموا بضرب نقاط حساسة في الاقتصاد والجهاز القمعي الفرنسي في مختلف أرجاء البلاد. هذه العمليات جاءت عشية الدورة السنوية لمنظمة الأمم المتحدة اللي دونت القضية الجزائرية في جدول أعمالها. Ce n'est qu'à partir de l'année 58, si vous voulez, le FLN étant bien organisé à l'échelle de l'Europe, de la France et de l'Europe, et c'est de là qu'ils ont reçu l'instruction de viser, par la population française évidemment, les points stratégiques, c'est-à-dire économiques français de portée. Et c'est comme ça que le 25 août, il y a eu plusieurs, presque 200 attentats, dont le pétrole de Morbihan et beaucoup de cartoucheries de Vincennes et beaucoup d'autres. من الوقت هذاك نتاع أول 58 وين الحكومة الفرنسوية والشعب الفرنساوي il a pris conscience que ce FLN il est capable à tout, étant donné qu'il est arrivé de faire des attentats de cette importance à travers la France. Donc c'est une guerre qui est portée au cœur du peuple français, au cœur de la France. Donc il fallait faire quelque chose. À partir de ce moment-là, à partir du 25 août, où il y avait des arrestations en masse, où ils ont ouvert les camps d'abord, ils ont ouvert les camps, où ils ont commencé à ramasser en masse et emprisonner les gens dans les camps. Ils arrivent dans un café, le car, ils remplissent les cars, envoyés au camp. عاش المهاجرون في فرنسا حياة الفقر والإذلال.
يعملوا في المصانع طوال اليوم في الأعمال الشاقة مقابل أجرة قليلة. وإبان الثورة اشتدت الوطأة عليهم، خاصة بعد العمليات اللي قام بها المناضلون بفرنسا، وأصبحت يومياتهم تضج بالاعتقالات والمحتشدات والقتل، وهذا كله قبل حتى أحداث أكتوبر. Et de l'autre côté, la DST et la DGSE, ils sont occupés d'un autre rôle qui est la tête de cette structure. C'est là où il y avait beaucoup d'arrestations après le mois d'août 58. Il y avait des arrestations des chefs de zone, des chefs de super-zone, de responsables de wilaya, beaucoup d'arrestations. Donc, par la suite, ça n'a pas si fait. Il fallait l'arrivée du Harki, il faut ramener les Harki pour y arriver à détruire le FLN. On avait une activité. Chacun avait une activité, le chef de cellule, etc. etc. Mais cette activité se limitait à un horaire précis, parce que l'ouvrier travaille. Il est à l'usine, il est au bâtiment, etc. etc. Donc l'activité se limitait à partir pratiquement de 19h jusqu'à 22h. Bon. Les Français ont compris tout de suite, et il fallait donc étouffer ces gens-là. Au-delà du couvre-feu qui n'était pas officiel auparavant, Papon a décrété un couvre-feu qui, lui, est devenu plus strict. Et on ne pouvait pas sortir. À côté de cela, à chaque fois, bien avant le déclenchement du couvre-feu, il y avait déjà ce qu'on appelait les ratonnades. Les ratonnades, quand il voyait un Algérien dehors, surtout quand il était seul, ben, il était pris dans un fourgon de police, il était matraqué. Et très souvent, quand il n'y avait pas de témoins oculaires nombreux, très souvent, il était emmené sur les quais de la Seine, ligoté et jeté à la Seine. Ça a commencé bien avant le 17 octobre. Le couvre-feu, pour nous, il existe depuis 1957. Autrement dit, maintenant, التاريخ اللي يسمعونا هذوك يقولوا هذا المهاجرين هادو تاع فرنسا يعرفوا le couvre-feu depuis 17 octobre 61. C'est faux. C'est faux. Par contre, ce que nous avons, nous, ressenti comme réellement motivation réelle, c'était l'appui qu'on a apporté aux négociations d'Évian, puisqu'ils ont été repris dans le courant il y a des prémices de la reprise des négociations. On avait donné une signification à cette manifestation pour l'appui, comme appui aux négociations qui allaient être entreprises à Évian. بعد الخروج من المصانع كان المهاجرون المناضلون يمارسون النشاط الثوري لتحضير العمليات التخريبية وجمع الأموال من جليتنا لصالح ثورة التحرير، ومحاولة منها للقضاء على فيدرالية جبهة التحرير ونشاطها. اتخذ كل من موريس بابون عامل عمالة باريس وروجي فيري وزير الداخلية إجراءات تمييزية وعنصرية تتمثل في فرض حظر التجول. النظام في الداخل أو في فرنسا من طرف يعني القاعدة النضالية اللي باش موريس بابون عمل لو كوفر فو بور انتردير aux Algériens الجزائريين بالأخص اللي ما يخرجوش من ديورهم من 8 ل 5 تاع الصباح. Celle-là, ça a été beaucoup plus pénible, beaucoup plus difficile. Qu'est-ce qu'il fallait faire? Donc, à partir de 7 heures, personne ne sort.
Parce que les Algériens, ils travaillent à l'usine, ils travaillent dans le bâtiment. Quand il arrive chez lui, le premier qui arrive de bonne heure, il arrive à 6h30. 6h30, c'est trop tard. Donc, à partir de là, le café ferme. Les gens, ils ne peuvent pas sortir dehors. Donc, l'hôtel est resté comme une prison. Parce que l'ouvrier sort le matin à 5h30 ou 6h, quand il peut sortir à partir de 5h30, et le soir, à partir de 7h, donc il est prisonnier. La journée, il est prisonnier au travail, et le soir, il est prisonnier dans son hôtel. صبحة الحياة في فرنسا لا تطاق، وصبحت الفنادق والمناطق السكنية سجون الجزائريين، واشتد الخناق على النشاط الثوري، فطالبت القاعدة باتخاذ إجراءات تحررهم من هذا الضغط والإرهاب. Eh bien ça, nous ne l'avons pas accepté, étant donné que nos activités se font que le soir. Lui, il a limité les horaires de 8h30 à 5h30 du matin. Donc, nous, nos activités, c'était le soir. Tout le monde travaille pendant la journée. Donc, automatiquement, si on avait accepté ce que voulait M. Papin, c'était la fin de notre organisation. Donc, nous avons reçu des rapports de la base exigeant la riposte. Comme nous étions, nous ne pouvons pas prendre la responsabilité. Nous avons un comité fédéral qui est chargé de diriger cette organisation. C'est à eux de voir comment on va riposter à cette directive. Un chef de cellule, quand on lui dit bon, le moment est venu pour ramasser les cotisations du mois, quand et comment? Donc, s'il n'y avait pas quelque chose d'entrepris, nous allions étouffer. Et c'est comme ça que l'information est montée de la base jusqu'au sommet, jusqu'au comité fédéral, qui lui, après réflexion à son niveau, moi je n'y étais pas, mais qui sont arrivés donc à préconiser donc cette grève. شبهة التحرير وتحت الأوامر تاع الفيدرالية تاخذ التدابير اللازمة والقرارات اللازمة. وأنا نعيد الكلام اللي سمعته من عند المسؤول الأول سي عمر بوداود اللي اتصل راح لتونس واتصل بالحكومة من وقتها واتصل بالأخص مع سي بن طوبال الأخضر الله يرحمه توفى غير الأيامات هذوما الله يرحمه. قال له تفضلوا ديروا وخذوا المسؤوليه اللازمه وان شاء الله لا تنجحوا في العمليه. بعد الرجوع تاع سي عمر الاوامر الصارمه لجميع المسؤولين، والمسؤول الاول اللي كان منسق تاع الولايات كامله هو سي محمد أكلي بن يونس مدعو دانيال ابن شهيد، وهو المسؤول تاع توزيع المهام لجميع الولايات. بعدما وصلت تقارير من القاعدة عن الوضع اللي يعيشوه وصعوبة النشاط النضالي تحت الحصار، تحركت فيدرالية جبهة التحرير بفرنسا واتصلت بالقيادة الثورية بالجزائر، واتخذ القرار الخروج في مظاهرات بباريس. أخذت موقف، كنا نوجدوا نحضروا نديروا كونتاكت، نوجدوا نتلاقاو اختار على 6، اختار على 7، اختار هكذا. نهار لحق الوقت باش نديروا مسيرة، ومسيرة عطاونا الأوامر لازم تكون مسيرة سلما، ممنوع حتى الموس اللي تقطع بها ظفارك ممنوع تديه. حتى فرنسا كانت حاسة، السلطات الفرنسوية والشرطة تاعها والواحد كانوا حاسين اللي كان تحضير تاع أشياء بصح ما بالهمش بالنهار لو جورجي. الأوامر تمدت لجميع المسؤولين اللي باش يجندوا
الشعب والمناضلين والشعب والطفولة والنساء ورجال وشيوخ اللي تلاقاو كل في لابلاس دو ليتوال. ساحة النجمة ليتوال على موعد مع التاريخ، وليشهد العالم كيف تكون الثورة عظيمة برجالها ونسائها وأطفالها الذين يصنعون التاريخ. وسيشهد العالم بزوغ نجم الجزائر وقضيته العادلة، لتعلن الجزائر أنها جزائرية لا فرنسية. وسيشهد العالم أيضاً جرائم فرنسا في حق الجزائريين، فرنسا التي تدعي أنها أرض الحريات والديمقراطية. Il faut voir le côté judicieux. Pourquoi le 17 octobre? Pourquoi le 17? Parce qu'on pouvait la faire un autre jour, et si ce jour-là coïncidait avec le week-end, ça passe inaperçu. Il fallait le faire un jour de semaine pour prouver que c'est réellement l'émigration algérienne qui est dehors. Parce que si on fait un week-end, tout le monde sort. Tout le monde.